míaƒe xɔla vavãtɔ. Ɖela Yesue nye. Míadze wɔnawo katã gɔme eye me ke míakɔ egbe ƒe wɔna ade asi ne Dziƒoʋĩtɔ. Eya ta míawo katã míaƒo asikpoli tɔxɛ ɖe eye me ke míakpɔ mɔnukpɔkpɔ na míanɔ Prophetess Stella Nuxɔasi. Katã tsɔ mí ɖe akpe na wò. Abe ale yi ke nègakplɔ mí va teƒe ya. Míebia dziƒodola yiwo dzina ha, eye wowɔna nuteƒe ye woɖina dzi be woakɔ ɖe mía dome. Ke ŋusẽ yiwo katã ƒo ɖevi yawo ƒe agbe yome ɖo va teƒe ya alo xɔgbe se. Míele dɔ la gɔme dzem le wò ŋkɔ dzi be nàyi dzi kpli mí eye nàwu nu kple mí le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Mɔxese mi le klalo ɖem ɖi. Aha. Ke ame yiwo katã he ekaƒomɔ le mia sia, miate ŋu age ɖe Facebook fifi la yi ke mia akpe ɖe mia ŋu wɔna ayi edzi be miate ŋu akpɔ mí. Nu yiwo katã mía viwo aɖe afia mía, miakpɔ ɖe sia ɖe teƒe nenye be mete ŋu ge ɖe mía dome le fi o. Age ɖe Gasco Gospel TV le Facebook fifi lae akpɔ mí. Madzidzi oa, Elsa TV akɔ akplɔe ɖo le YouTube. Eya ta wɔ ɖeka kple mí le míaƒe yaʋalawo dzi be wò hã naku ɖe enu yiwo katã le edzi yim ŋu. Azɔ medze mana mɔnukpɔkpɔ ɖevi gbãtɔ be wòava stage ava ɖe nu yi ke wòtsɔ kɔ va na mí. Eya ta míaƒo asikpoli tɔxɛ ɖe míayɔ Minister Vana Edith be wòava stage. Míaƒo asikpoli nɛ eyime ke wòzɔ gbɔna. Míaƒo asikpoli nɛ. Wo ɖeviwo. Oho. Yes, Didi. Ne la gbaya bebe mawu nyame kayo. Ne la gbaya bebe mawu nyame kayo. Ne la gbaya bebe mawu nyame kayo. Kena ku hafi mawu nyala kawa. Ne la gbaya bebe mawu nyame kayo. Ne la gbaya bebe mawu nyame kayo. Ne la gbaya bebe mawu nyame kayo. Kena ku hafi mawu nyala kawa. Ne la gbaya bebe mawu nyame kayo. Ne la gbaya bebe mawu nyame kayo. Ne la gbaya bebe mawu nyame kayo. Kena ku hafi mawu nyala kawa. Kena ku hafi mawu nyala kawa. Kena ku hafi mawu nyala kawa. Talented kids. Mɛkumi kpɛrɛ mi ni aduzigi. Abosambe yalɛlɛ Yesu gbɔ. Abosambe yalɛlɛ Yesu gbɔ. Abosambe yalɛlɛ Yesu gbɔ. Yesu le jaja do bɛ ma lɛ mo. Yesu le jaja do yoyo. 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 Abosambe yalɛlɛ Yesu gbɔ. Abosambe yalɛlɛ Yesu gbɔ. Abosambe yalɛlɛ Yesu gbɔ. Yesu le jaja do bɛ ma lɛ mo. Abosambe yalɛlɛ mietsɔ be. Agbenya ko mietsɔ be mi va se loo. Agbenya, agbenya ko mietsɔ be. Agbenya, agbenya ko mietsɔ be. Dukɔnya agbenya, agbenya ko mietsɔ be. Agbenya ko mietsɔ be. Agbenya ko mietsɔ be mi va se loo. Agbenya, agbenya ko mietsɔ be. Mi va se loo. Agbenya, agbenya ko mietsɔ be. Mi va se loo. Agbenya, agbenya ko mietsɔ be. Agbenya, agbenya ko mietsɔ be. Dukɔnya agbenya, agbenya ko mietsɔ be. Agbenya ko mietsɔ be. Agbenya ko mietsɔ be. Mi va se loo. Agbenya, agbenya ko mietsɔ be. Mi va se loo. Agbenya, agbenya ko mietsɔ be. Mi va se loo. Agbenya, agbenya ko mietsɔ be. Mi gbɔna zigidi fia sisi la. Daloku mi ye, ɖeka me ve mo ati gãgã daloku mu ye, ɖeka me ve mo ati gãgã daloku mu ye, adipatɔ eve lo. Daloku mu ye, ɖeka me ve mo ati gãgã daloku mu ye, ɖeka me ve mo ati gãgã daloku mu ye, adipatɔ eve lo. Daloku mu ye, ɖeka me ve mo ati gãgã daloku mu ye, ɖeka me ve mo ati gãgã daloku mu ye, ɖeka me ve mo ati gãgã daloku mu lo. Daloku mu ye, ɖeka me ve mo ati gãgã daloku mu ye, ɖeka me ve mo ati gãgã daloku mu ye, adipatɔ eve lo. Daloku mu ye, ɖeka me ve mo ati gãgã daloku mu ye, ɖeka me ve mo ati ɖeka me ve mo adipatɔ eve lo. Daloku mu ye, ɖeka me ve mo ati gãgã daloku mu ye, ɖeka me ve mo ati gãgã daloku mu ye, adipatɔ eve lo. Daloku mu ye, ɖeka me ve mo ati gãgã daloku mu ye, ɖeka me ve mo adipatɔ eve lo. Daloku mu ye, ɖeka me ve mo ati gãgã daloku mu ye, ɖeka me ve mo ati gãgã daloku mu ye, ɖeka me ve mo adipatɔ eve lo. Miwɔe ne mianɔ miawo kabakaba la, miwɔ ati o ne mianɔ miawo ya. Ame sia wɔ ɖe ne nɔvia. Ame sia wɔ ɖe se kpɔ ɖe. Aha. Elabe wona menya be MTN tɔwo nɔ da dzo ɖe ame eve dzi. Aha. Ame eve alo ame ene alo ade sɔŋ. Gake míaɖe kuku. Míaɖe kuku va da ade ya o. Ɛɛ ke fifia ke mi ɖo la, mana mɔnukpɔkpɔ ɛɛ prophetess eyi ke woaƒo nu aku ɖe miaƒe ɛɛ hoʋiʋlia nu. Míakpɔ ɖa be ame ɖewo wole dzodzo ge loo alo ame aɖeke madzo le egbe tɔgɔ oa. Eda asi le ame aɖewo ŋu kaka va do se le abutia hafi le wo katã kɔ va exɔa. Egbe ehiã be míaɖe asi le ame aɖewo ŋuti elabe ehoʋiʋlia nɔ le edzi ʋu ame ɖeka koe ɖuna dzi eye ame aɖe koe xɔna gbã. Ta yi ke mídzo le abutia va do ɖe exɔa le ŋkeke gbãtɔ ma dzia, nu yi ke míwɔ le teƒe ya eyae nye subɔsubɔ alo worship. Ale be egbe ma gbea etsi vi ɖe ɖe fu na mí ta eva dze be yi kɔ le be míadzi ha woame eve hã ɖeka ɖeka ko mídzi. Ke yi ke míge ɖe subɔsubɔ yi ke nenye be míakplɔ ame aɖe le fiya le subɔsubɔ ƒe ɣeyiɣiwo me akɔ yi ɖe ehoʋliƒe le gɛ woanu be subɔsubɔ ɖeɖea le ame yi ke xɔ gbã le subɔsubɔ me le ŋutsɔ ma eyae nye Game Esther. Yae nye Vanna kple Harriet Adzadube. Ke ame yi ke kplɔe ɖoa yae nye Kudese Precious. Ke Kudese Precious, Deborah Morte Awudi kpakple Deborah, the second Deborah and Emanuela woawoe nye ame yiwo ke woawo hã woƒo ƒu woxɔ teƒe etɔ̃lia. Ke ame yi ke xɔ teƒe enelia. Ye nye Azuma Forgive, Dekpo Mavis, Agbenyenu Sedinam, Dekpo, yeah, that is it, Dekpo Mavis. Ke ame yi ke xɔ teƒe atɔ̃lia le akpa ma, eye nye Didi Rebecca. Ke egbe ma gbea, mi menya ame aɖeke o. Ke le kɔsiɖa yi ke va yi gbea, abe mi dzi kafukafu ye míedzo ɖe afɔ dzi. Ke le dzodzo ɖe afɔdzi ƒe akpa dzia, ame woame etɔ hã woga ƒoƒu ye woxɔ gbã. Ke le akpa ma, Vana Edith, Harriet Adzable kple Esther Gamey, ame yawo nye ame yiwo ke xɔ gbã le teƒe ma. Ke le ame eveliawo domea, Ya nye Mate Delight, Azuma Forgive, Deborah Susu, Deborah and Akukuma and Emanuela Akukuma kude Seth Precious. Ame yawoe nye ame yiwo ke xɔ teƒe evelia le dzodzo ɖe afɔdzi kple kafukafu hadzidzi me. Ke le akpa etɔ̃lia, Ya nye Sedinam Agbenyenu, Awuvi Irene, Dekpo Mavis, ke ame yi ke xɔ teƒe enelia eyae nye Gidi Rebecca. Eya hã ame aɖeke meyi ɖe aƒeme o. Ke le egbe ƒe wɔna me yi ke nye agbadza kpakple zigia, Gbã, nyateƒe ate ŋu adzi ha va ko, gake nanewo li yi ke míekɔ ɖoa ʋɔnu hadzidzi ye. Dzitsitsi, ne yi ke nèle dzi tsi le ha dzi, akpɔ be ame ɖe li la, agbɔ dzi ɖe bɔkɔɔ anɔ ha tsɔ ɖeka ɖeka ɖeka. Ke ne ekplɔ ame ma hekɔ yi ɖe hoʋliƒe le TV3 la, ame yiwo le panel dzi nɔ gbɔ kura womele nu ke ge hafi aƒo nu o. Ta miaƒe hadzidzi la, voice mele eteƒe de o. Ame geɖe ƒe voice me mi standard o. Ne woakpɔ wo fifia ko akplɔ ɖo program aɖe asi le mic ŋu na be na dzi ha ko activity tɔ atso ɖe mía dzi la, mede teƒe nam kpɔ haɖe o. Ta dze agbagba nàtrɔ asi le woƒe voice ŋu. Ame yiwo ke le mia mentors alo ame yiwo ke le mia he la, ne wodze agbagba ne wokpɔ miaƒe voice dzi. Voice le ame geɖewo ge. Voice xexi mi kɔ le ha dzi ele ame geɖewo ge. Evelia tse woƒe stage performance, woƒe stage performance ya hã mele mía dzi de o. Miaƒe ɣeɖuɖu abe zigbi ke mía hã mi ɖuna atrɔ tome adzo ɖe afɔ ve dzi atrɔ tome kakakakaka atɔ la, nye mele ɖeke kpɔ le mia me haɖe o. Gake mía nɔ dzi akpɔ be ne mídze ge mɔ ɖe, míatsɛ míaɖe míaƒe awuwo, míage ɖe xɔ me afia ame na wo mi hã. Ele vevie ɖe ke eyi ke míaƒe awudodo season one la, ẽ, menye nya vi o. Kpɔ ɖe ge mi wɔ avɔ yi ke be la da ɖe miaƒe avɔwo me ɖa. Mi arrange avɔwo ɖo ko mi tege ɖe eme kusukusukusukusu. Game, ɛ, Esther, ɛ, ame ke ke le aƒeme ɖe. Vana kple ga vɔ le ɖa is not arranged. Ne mi kɔ mia la do ɖe TV tri ɖe woazɔ kɔ ƒe yiwo mi nu. Ele be na na avɔ avɔ ne dzɔ. Avɔ ne dzɔ mia mia mia. Ele abe akɔ de nuɔ me. Gake ɖeko abe leke nya lɔ̃ avɔ le nuɔ me ko avɔ va ŋlɔ W ɖe ŋuwò. Nu ma katã nye mark. Mlɔebu ese mea, akpa nye dzie magblɔ na wo mele. Yesue Stage nye nye lɔ̃ dze. xɔla.